Welcome back. Today, we're diving into episode 8.3 of The Secret of Us to learn more Thai phrases and grammar. But before we start, if you're enjoying these lessons, a like would mean a lot. Let's get started. ดูแลละดาให้มีความสุขดูแลละดาให้มีความสุข Means take care of Lada and make her happy. ดูแล ดูแล Means to take care of or to look after. ให้ ให้ This is a versatile word in Thai that can mean to give, to let, or for the purpose of. In this sentence, it acts as a preposition or connector that indicates the purpose of the action. Here, it means to make or so that. It shows that the action, taking care, is done with the intention of achieving something, making Lada happy. มีความสุข มีความสุข Literally means to have happiness in English. But in Thai, this is the common way to say to be happy. ดูแลละดาให้มีความสุขดูแลละดาให้มีความสุขขอโทษที่เคยดูถูกความรักของเธอทั้งสองคนขอโทษที่เคยดูถูกความรักของเธอทั้งสองคนขอโทษที่เคยดูถูกความรักของเธอทั้งสองคน Means I'm sorry for ever looking down on the love between the two of you. ขอโทษ ขอโทษ Means to apologize or I'm sorry. ที่ ที่ This is a relative pronoun that means that or for. It connects the apology to the reason behind it. เคย เคย This means ever or once. It indicates that the action happened in the past. ดูถูก ดูถูก This means to look down on, to belittle, or to disrespect. It implies treating someone or something as inferior. ความรัก ความรัก Means love. ของ ของ This means of or belonging to. เธอ เธอ Means you. ทั้งสองคน ทั้งสองคน This means both of you. ขอโทษที่เคยดูถูกความรักของเธอทั้งสองคนขอโทษที่เคยดูถูกความรักของเธอทั้งสองคนขอโทษที่ฉันคิดว่ามันไม่มีทางเป็นไปได้ฉันขอโทษที่ฉันคิดว่ามันไม่มีทางเป็นไปได้ฉันขอโทษที่ฉันคิดว่ามันไม่มีทางเป็นไปได้ฉันขอ Means I'm sorry for thinking it was impossible. ฉัน ฉัน Means I, the speaker. คิดว่า คิดว่า Means thought that or believed that. มัน มัน This means it. It's a neutral pronoun used for objects, situations, or ideas. ไม่มี ไม่มี This means there is no or does not have. ทาง ทาง This means way or path. เป็นไปได้ เป็นไปได้ This means to be possible. ขอโทษที่ฉันคิดว่ามันไม่มีทางเป็นไปได้ฉันขอโทษที่ฉันคิดว่ามันไม่มีทางเป็นไปได้ฉันขอแม่เป็นคนพาเอิญมาหาฟ้าละดาเองแม่เป็นคนพาเอิญมาหาฟ้าละดาเอง Means I'm the one who brought Ern to see you. Or I brought Ern to visit you myself. แม่ แม่ Means I, since the mother is speaking. เป็น เป็น This is the verb to be, used here to describe the mother's role in the action. คน คน Person or the one. It emphasizes that the mother is the person who did the action. พา พา To bring or to take. This means leading or accompanying someone to a place. มา มา To come. It indicates movement toward a destination. หา หา To look for, to visit, or to see. In this context, it means to visit or to meet. เอง เอง Myself or personally. It emphasizes that the mother did this action herself. แม่เป็นคนพาเอิญมาหาฟ้าละดาเอง
แม่เป็นคนพามาหาฟ้าละดาเองฉันต้องเตรียมค่าสินสอดเท่าไหร่เนี่ยฉันต้องเตรียมค่าสินสอดเท่าไหร่เนี่ย means how much do I need to prepare for the bride price? ฉันต้องเตรียมค่าสอดสินเท่าไหร่เนี่ยต้อง This means must or have to. It indicates obligation or necessity. เตรียม Means to prepare or to get ready. ค่าสินสอด Means bride price. It's the money, gold, or property that the groom gives to the bride's family when they get married. This is a way to show respect and thank the bride's parents for raising her. It's a common tradition in Thailand, China, and some African countries. The amount depends on the bride's background, family status, and expectations. เนี่ย This is an ending particle in Thai that can add emphasis, curiosity, surprise, or even slight frustration depending on the context and tone of voice. If it's a question, it can mean I wonder or really. If it's a statement, it adds emphasis, frustration, or casual emphasis. If it's used with surprise, it shows confusion or disbelief. ฉันต้องเตรียมค่าสินสอดเท่าไหร่เนี่ยฉันต้องเตรียมค่าสินสอดเท่าไหร่เนี่ยอย่าเรียกแพงนักนะอย่าเรียกแพงนักนะ Means don't ask for too much, okay? อย่า Means don't use to tell someone not to do something. เรียก To call something a name, but in this context, it implies to set or to ask for a price. แพงนัก Means too expensive. อย่าเรียกแพงนักนะอย่าเรียกแพงนักนะรับรองจุกๆค่ะรับรองจุกๆค่ะ Means I guarantee it'll be a big one, or I guarantee you'll really feel it. รับรอง This means to guarantee or to assure. It's used to express confidence or certainty about something. จุก This is a slang expression that describes something that hits you hard, whether physically, emotionally, or mentally. It's like saying, damn, that hit deep, or that was too much to handle. The word จุก on its own means to feel stuffed, or to feel like something is stuck in your throat. It's usually used when you've eaten too much and feel uncomfortably full. But in slang, it takes on a deeper meaning. When people say จุก they're usually talking about a situation that feels overwhelming or emotionally intense, like when someone drops a brutal truth bomb, when a sad story makes you feel a lump in your throat, or when you realize you just spent way too much money and regret it instantly. In our sentence, รับรองจุกๆค่ะ it's being used humorously to mean, I guarantee you'll feel it in your wallet. Oh, trust me, this is gonna hit hard, financially. You're gonna feel this one for sure. รับรองจุกๆค่ะ Hope you enjoyed this. If you found it helpful, don't forget to like and let me know in the comments. Your support means so much, and I can't wait to share more fun Thai with you. See you next time.